Renk uyumu nasıl? İki kırmızı yan yana. 3. Şimdi bir de Ali abi de var, 3 oldu. Power tuşundan makinamızı aktif hale getiriyoruz. Şase ve pense kablolarımızı artı eksi kutubuna taktık. Bak, diğer markalarda bu yok. Görüyor musun? 1.5, 2, 2.5, 3, 3.2, 4. Elektrot cinsine göre amperi ayarlayabiliyorsun. 2.5'luk elimizde elektrot var. ESR gördüğünüz gibi. Rutil. Şuraya alıyoruz. 2.5'a. Şasemizi takıyoruz arkadaşlar. Pensemizi de takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elektrotu ayarladıktan sonra makine kendi amperini otomatik ayarlıyor. Kaynağı yapıyor.